Кам пултӑр? Ну, тӑванӑмӑрсем, телекураҫӑсем, эпир паян хӑнара Владимир Иванович, Владимир Иванович Агеев чӑваш халӑх ӳнерҫи, тӗлӗнмелле чаплӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын, чӑваш халӑхӗн паттӑр ывӑлӗ патӗнче мастерскойӗнче. Вӑл ӗнтӗ ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче хӑйӗн черетлӗ юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Вот 80 ҫул ӗнтӗ кунта пытарма кирлӗ мар, хӗрарӑман каламасть тет, арҫынна калама юрать. Ҫапла. Вот ҫак 80 ҫул Владимир тете мӗнле иртсе карӗ? Хӑвӑрт иртсе карӗ-и? Вӑраха тӑсӑлнисем пек-и? Мӗнле туйӑнчӗ? Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Ҫав та ку пит йывӑр ыйту маншӑн. Ӗҫленӗ чухне хам ӗҫпе тӑрӑшса ӗҫлетӗре вӑхӑт питӗ калама ҫук час иртет. Тытса чарма ҫук час иртет питӗ вӑхӑт. Ӗҫлесе ӗлкӗреймен пирки ҫамрӑкрах чухне, ҫамрӑкрах чухне тархасӑмччӗ. Ах, мӗнле кун иртсе кайрӗ тесе. Ну, пулнӑ ӗлӗк йывӑр сӑмла чуне вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑхӑт иртни питӗ лайӑх сисӗнетчӗ. Эп хам Елчӗк чӑвашӗ. Эп Елчӗкре ҫуралнӑ, пинте тӑхӑрҫӗр ҫулта. Атте-анне те ман чӑвашсем, авалхи чӑвашсем. Эп хам тымара пӗлеп. Кӑшче ҫинче хапӑр тымар, драйвер ҫинче ҫавна пӗлеп. Пинте ҫиччӗр вӑтӑрмӗш ҫултанпа. Пирӗн асаттесем, асаттесем окей пулнӑ. Аслӑ ялӗнче вӗсем пурӑннӑ. Ҫӗр ҫипе ӗҫлесе пурӑннӑ. Хисеп каласа панӑ тӑрӑх, хамӑр тӑвансем каласа панӑ тӑрӑх, унта тӗрлӗ ҫын пулнӑ иккен. Хастар пулнӑ питӗ. Ӗҫчен халӑхсем пулнӑ, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулнӑ. Тата вӗсем хушшинче пӗр питӗ вӑйлӑ паттӑр ҫын та пулнӑ иккен, пӗсӗр текенни. Вара вӑл ярмӑрккасенче тухса вара кӗрешет тет. Вара унта тутарсем пыраҫҫӗ тет кӗрешме. Чи вӑйлӑ тутарсем така ҫын Ку вара вӗсене пурте те ҫӗнтерсе тухнӑ. Вӑл питӗ ҫав енӗпе паллӑ ҫын пулнӑ. Ман атте пулнӑ вӑрҫӑра, аманса килчӗ вӑрҫӑран. 45 шкулта килчӗ. Май пурнаймарӗ, тепӗр ҫултан вилчӗ ӗнтӗ вӑл. Анне вӑл вилчӗ ман 45 ҫулта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӗр пулса вилнӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Эпӗ улттӑн тӑрсан, ултӑ ача. Ой-ой. Вот. Асаттене пирӗн вӑрҫӑра пулнӑ, 14 ҫулта. Аманса таврӑннӑ. Эпир ҫак ҫынсем. Елчӗк тӑпрашӗнчи чӑвашсем, аслӑ енчи чӑвашсем пурте пӗрле калмалла пуҫласан воинственный халӑх. Эпир пирӗн кӗрешмелле те. Тутарсем пӗлен, ыттисем пӗлен те ҫав пек. Ҫапах ҫав пек пирӗн пулнӑ воспитани пек. Тӳрех калмалла, пӗчӗк мана анне калатчӗ. Ан суй, тӗрӗс ҫын пул тетчӗ. Эпир пӗчӗк улталанма суйма юрататчӗ. Питӗ шухӑш пулнӑ, шухӑ ҫын пулнӑ питӗ. Вара калатчӗ вӑл, нихҫан та суйма юрамасть тетчӗ. Вара килӗшӳне те суйма юрамасть-и теттӗм. Вара ҫавна калатчӗ вӑл, ӗҫ халӗ. Ҫав питӗ тарӑн кӗрсе юлнӑ пулмалла ман пирӗн чуна. Лайӑх ҫын пулас тесе тӑрӑшӑм. Ӗҫлеме те эпӗ хам ӗҫпелен те. Тӑрӑшса, юратса ӗҫленӗ хам ӗҫе. Пинте тӗрӗсер 48 шкулта художественный училищӗне вӗренме кӗтӗм Шупашкарта кунта. Ун питӗ йывӑр вӑхӑтчӗ. Унта пилӗк ҫул вӗренсе тухрӑм. Выҫӑ ҫынсем ун ҫӳреҫҫӗ. Ҫутӑк ҫатӑк пурӑнмалли вырӑн ҫук. Вара шкафсенче пушӑ ҫак хутман сивӗ пӳртсенче комнатсенче пурӑнса общежити вырӑнне пурӑнаттӑмӑрччӗ. Общежити пурнӑҫне ҫитмен. Шкаф, шкафра ҫывӑрса. Шкафра ҫывӑраттӑмӑрччӗ вара. Выҫӑ, эпӗ мар вилнӗ, ун теприсем халӑх ҫапах пулнӑ. Ну, эпир вара пуҫалса Тарӑхса ҫӳремен. Питӗ хастар ҫынсем пулнӑ. Хамӑр ҫе искусствӑна ӗнтӗ питӗ юратса вӗреннӗ, савӑнса пурӑнаттӑмӑрччӗ. Может, пулсан вӑл, может, питӗ телейлӗ эп ҫӗре килсе лекрӗм. Хам юратнӑ ӗҫе, хам юратнӑ мӗн пек калам, ӗҫпе ӗҫме пуҫласан, чӑна вӗрентӗм. Вӑл маншӑн питӗ пысӑк ҫут ҫанталӑк парни пулчӗ. Вӗренсе тухсассӑн эп тӳрех шкулта пӗр ик ҫул ӗҫлекенӗм те хам ӗҫпе ӗҫле пуҫларӑм, искусствӑпа. Графикӑпа, живопиҫпе ӗҫлетӗп пӗрмех. Ик кутӑрса ҫитичченех ҫав ӗҫпе ӗҫлесе пурӑннӑ. Мӗне калмалла, чӑвашла ӗнтӗ пулӑ шыва лекнӗ пекех эп телейлӗ пулнӑ. Телейлӗ ҫын. Кайран вара ӗҫлесе пурӑнтӑм. Телейлӗ ҫын тесе шутлам те хамах ӗнтӗ. Лайӑх пурӑнтӑм, ӗҫлерӗм. Искусство мӗнеккине ӑнланса илес терӗм. Мӗн вӑл графика, мӗн вӑл живопись, мӗн вӑл культура. Вообще чӑваш халӑх культури. Ҫавсем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренсе пырса кӑтариччен вӗренетӗп. Питӗ тӗлӗнмелле пала. Культура тени. Эп кача пек ӑнланатӑп, ӗлӗкех пек ӑнланнӑ ӗнтӗ. Культура вӑл национальный япала, национальное явление теҫҫӗ. Халӑх пур, ун культури пур. Халӑх ҫук та ун культури ҫук. Вӑл интернациональный текен сӑмахсене питӗ эппа килӗшесех мар. Вӑл национальный япала. Вот. Хуть те мӗнле халӑхӑн та хӑйӗн мӗнӗ пур, менталитечӗ пур. Тавра курӑнне, ӑна космогони теҫҫӗ тӗнчене ӑнланни ҫав хӑйӗн пур ӗнтӗ. Ҫав тӑрӑх вӑл ун искусствине аталанса пырать иккен. Ӑна ӗҫленӗ май, хам ӗҫпелен ӗҫленӗ май ӗнтӗ, ӑсталӑха ӳстерсе пырасси вӑл ҫак хам ӗҫпе лайӑх ӗҫе, ӗҫе лайӑх туса пырас пирки вӑл мӗнле каламалла Культурӑна вӑл ҫав наука енӗпе шутарнӑ те пулать пуль вӑл. Пӗрре научный енӗпелен пӑхса аталанмалла пуль тепӗр культурӑна тоже. Вот. Вот живопиҫе, графикӑна. Онта туйӑм лайӑх туйни кӑна кирлӗ мар-ха. Ҫын лайӑх туять, пӗлет, курать тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата вӑл пуҫне пӗлмелле. Меслечӗсене. Унта пӗлмелле питӗ пысӑк ытти наукӑсем нумай пӗлес пулать. Калӑпӑр, психологи, оптика, хими, физика, медицина унта томне лайӑх пӗлес пулать. Тата ытти, ытти те тем те пӗр. Истори те пӗлмелле. Ача пӗтӗм наукӑна вара пухса ҫавсене тишкермесӗр, ҫавсене пӗлмесӗр, ҫав енӗпе пӗрле пӑртак пӗлӳ илмесӗр малалла кайма ҫук иккен, ҫавна пӗлтӗм искусствӑра. Вот. Эпир хуть те мӗнле пулатӑп, хам ӗҫе тунӑ чухне те ҫав хамӑна хамах ҫеҫ хам туйма шанса кӑна ӗҫлеме питӗ пӑртак хӑрамалла. Пӑртак пӗлес пулать, пӑртак шутлас пулать, пӑртак виҫес пулать. Вот. Ҫав япала ман йӑлара пур вӑл. Мӗскершӗн эп ҫав хам ӗҫпе ӗҫлеп-ха те. Ачисем мӗнле ӗҫлет пуль те, эп хам ӗҫлеп ҫав пек. Тӗнчене ҫак хамӑн пурнӑҫа, эпир пурӑнакан пурнӑҫа лайӑхрах пӗлес тетӗп. Мӗн вӑл пире курни, видени те чурса калать. Тӗнчене курни, ӑна курма пӗлни, культура видени теҫҫӗ. Ҫавсене пӗлмесӗр питӗ аталанма йывӑр иккен. Пире ӗлӗк паман, патша вӑхӑтӗнче, халь пӗр комисси вӑхӑтӗнче те, халь те эпир ҫав енӗпелен халӑха ҫав пек мӗнле каламалла, ҫав енпелен ӑс-тӑн парасси, ҫав енпелен пӗрле халӑха вӗрентесси пирӗн пока каялса пырать. Вот, культура видени теҫ. Мӗнле курмалла, мӗнле илтмелле сасӑсене. Вот халь ученӑсем калаҫмалла академире, чылай кӗҫпӗрсем калаҫҫӗ. Этемӗн ун теҫ куҫӗ пур та, но курмасть теҫ, тӗрӗс курмасть. А хӑлхи пур та, илтмест теҫ. Пур япалан та вӗренмелле иккен. Пӗлмелле. Халӑха вӗрентмелле ҫав япала. Ну, ӗҫлерӗм эп, ӗҫлерӗм, нумай япаласем. Пӗр 25 000 графический листсем тунӑ ӗнтӗ. Черно-белые. Цветной тонна пур ӗнтӗ, тӗспе тунӑсем те. Унта кӗреҫҫӗ. Кӗнеке иллюстрацисем, унта журналӗ, рисунксем те кӗреҫҫӗ, ытти ӳкерчӗксем те кӗреҫҫӗ. Тата кунсӑр пуҫне пӗр 10,000 яхӑн карикатура ӳкернӗ. Эп карикатура ӳкерме пит юрататтӑмччӗ. Эп халь юратап ҫав ӗҫе. Калама ҫук, питӗ вӑйлӑ юратап хам графика ӗҫне. Ну, ҫав вӑхӑтрах живопись те мана кӑсӑклантарать. Вот. Вара кӗсье шутлатӑп. Эпӗ веҫ ҫав графика енӗпе ӗҫлесе ӗмӗре тӗнпе пултарнӑ пулӑттӑмччӗ те. Анчах та мӗн иккен вӑл пӗрмай ӗҫлесе лармашкӑн графика май ҫук. Этемӗн сывлӑхӗ ҫитеймест. Графикпа ӗҫлет хускалмасӑр лармалла пӗр вырӑнта. Питӗ пӗчӗккӗ япаласене, детальсене унта кӗске тунӑ чухне аж чӗтреме те юрамасть. Вӑл сывлӑха питӗ сиенлӗ. Аж ӳпӗҫпе ӗҫленчӗ Ҫав япала ҫук. Унта пысӑк купса ҫӳреме лекет. Унта движени пур. Движени пулсан сывлӑх та пулать, сывлӑх пулать. А ҫав та пур унта. Ҫапла унта пӑхсассӑн историне аса илес такая. Чи вӑйлӑ графиксем ӑна. Плепер, плепер, графиксем май плепер. Дарьер, это, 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 команда Дюрер, да. Библия ӳкерекенни. Вот. Тоже французский художник. Вот. Вӗсем нумай пурӑнман. Вӗсен вӗсен пурнӑҫӗ питӗ йывӑр пулнӑ график ӗҫлесе пурӑннӑ пирки. Вот. Ҫав вӑхӑтрах пире тӗрӗс каласа вӗрентнӗ пулсан, вот движение кирлӗ, движенисӗр пурнӑҫ пулмасть, ӗҫтем тухмасть тесен, эпир урӑхларах пӑхнӑ пултӑр, пӑхнӑ хамӑр ӗҫе. Вот ҫак движение тенӗрен хускалу тенӗ, чӑвашла хускалу пулать Халь паянхи кун пӗтӗм тӗнче, тӗнчери изобразительное искусствора икӗ пысӑк проблема халь. Пӑхса тухаҫҫӗ, ҫавсене ҫавсен ыйтӑвне татса парасшӑн. Икӗ проблема. Пӗрремӗш проблема вӑл предметизаци есть. Предметизация. Мӗн вӑл предмет? Иккӗмӗшӗ вӑл гравитациозность. Мӗн вӑл гравитаци, то есть хускалу, движение, мӗн япала. Ҫав япаласене изобразительное искусствӑра пӗлмелле иккен. Вот. Ҫав вӑл проблема пулать. Ку ӗҫ пирӗн научная деятельность, академи художествен ытлашши ҫавӑрса пӑхма ҫак япаласене, ҫав проблемӑсене. Вӗсене хамӑр инициатива ҫеҫ, хамӑр художниксем хӑйсен мӗн пӗлен таланчӗпе ҫеҫ интуитивно пӗлсе, ҫавна ӗнтӗ пӗлсе аталантарса пынӑ. Калӑпӑр, ҫул каялла Веласковсем, Рембрандтсем ҫав япала ҫинчен шутланӑ иккен, питӗ вӑйлӑ шутланӑ. Ҫав гравитаципе предметизаци пирки ҫав енпе чылай пӗлӳ тунӑ. Пирӗнте Россия академийӗсенче Лешкапӑр Николай Иванович, Николай Иванович Фешин текенни ҫав ӗҫпе ӗҫленӗ. Вот. Академик художество халь тоже ҫав проблемсене сӳтсе яваҫҫӗ. Халӗ предмет Такой предмет пирки программа кӗртнӗ даже. Вот ҫав енӗсене эпир пӑхса тухмасӑр, ҫав енӗпе эпир ӗҫлемесӗр изобретательное искусство полагаемость ӗнтӗ вӑл. Вот. Тогда ҫав пирки каласа хӑвармалла, краскасем пулать пирӗн, питӗ мӗн питӗ час тӗсене ылмаштараҫҫӗ. Не стойкость, стойкость краски халь ҫук. Хотя бы имитацисем халь шутласа тупнӑ. Хӗрлӗ вырӑнне ӗнтӗ хӗрлӗ имитаци, кӑвак вырӑнне кӑвак имитаци, чӑн-чӑн краскӑсем питӗ хака лараҫҫӗ. Сӑрӑсем. Сӑрӑсем. Вот. А сен тумашкӑн тумашкӑн питӗ хака ларас пулчӗ, та. Ӗлӗк вӑл Пӗр тюбик белила калпӑртратчӗ, пӗр ҫӑкӑр хакӗ, пӗр буханка ҫӑкӑр хакӗ. Халь пӗр тюбик белила илес тесен, пӗр 20 бутылка. Ҫур буханка хлеб. Ҫӑкӑр таспать. Мӗнле Очень бля хакласа кайрӗ япала. Тата мӗнле калмалла? Халӗ ӗнтӗ пирӗн рыночная экономика те пӗр. Рыночная экономика, политика ӗнтӗ вӑл, политика. Халь ҫак политикӑна кура пирӗнте изобразительное искусство вӑл хӑйӗн паллӑ приоритетный ну, вырӑн йышӑнма пултараймасть. Халь вӑл ҫук, халь пӗтсе пырать, халь чакса пырать. Киле мар вӑл, пӗтӗм тӗнчипех ҫав пек ӗнтӗ халь. Пӗтӗм тӗнчипех ҫав пек. Вот халь ҫав япалана эпир ӗнтӗ хоть темле тӑрӑшасшӑн та ӑна эпир ӳстерейместпӗр пуль ӗнтӗ. Вот. Май ҫук пуль. Капӑр художникӗн пурӑнас тесен ун укҫа ӗҫлесе илмелле, ҫимешкӗн ӑна укҫа кирлӗ. Вӑл вара ытти ҫӗрте ӗҫлет, е педагог пулса ӗҫлет, вӑл тепӗр ҫӗрте ӗҫлет, ун пек укҫа тӑвать та, кайран вара вот тупса, тупса килте килсе, мастерскойне килсе картина тӑвать. Ун пек искусство тума май ҫук. Вот тӗрӗс калас пулать, тӗрӗс каламалла пирки. Искусство ӗҫлес тесен кунӗн-ҫӗрӗн хӑвӑн ӗҫпе ӗҫлесе ирттермелле. Чӑваш хӑв ӗҫпе ӗҫлемелле. Вот. Вӗресшӗн ҫын вӑл кӑнтӑрла кӑна ӗҫлемест-ха вӑл. Вӑл ҫӗрле те, ҫур чухне те вӑл ӗҫлет. Ун пуҫӗ ӗҫлет. Ҫав енӗпе, ҫав проблем пирки. Вот. Алиш Менделеев ҫӗрле тупнӑ хӑй Тӗлӗкре. Тӗлӗкре тупнӑ. А ҫав пек куда искусство ҫав пекех. Вот. Ун пек ӗҫлемешкӗн пирӗн пока май ҫук пока. Май ҫук ӗҫлемешкӗн. Вот тем пирӗн искусство алтанса пыраймасть ӗнтӗ. Халӗ Елдара чарӑнса пӑхсан та паллӑ. Халь чӑвашра пирӗн иллюстраторсем те кӗнеке иллюстрацисемпе халь тумаҫҫӗ. Кӗнеке иллюстраци пурне халь фотографи ҫеҫ парса тӑраҫҫӗ. Вот. Журналсен ҫав пек изобразительный енпелен, ӳкерчӗксем тунӑ енпелен илемлӗхе пӗтсе пытет, пӗтсе пӗтсе пырать. Только оформительская была. Калӑплӑ илемлех те, шалта вара фотографием та пурте или пуш-пушах. Вӑл питӗ йӗрке пала. Ҫын вӑл аталанса пымалла пур енпе те. Я курас япалана курас те каларӑм ӗнтӗ. Пӗр япалан илемне туйма пӗлмелле. Лайӑххине сӑнамалла, надеждине чиркӳпе пӗлес пулать. Вот мӗн лайӑххипе надеждине пӗлмелле тем. Унсӑрӑн пирӗн культура аталанса каймасть. Культура текенни ҫав ӗнтӗ вӑл. Ӳссе пыни, тӗнчене курма пӗлни. Лаврский каласан определение действительности средствами изобретения искусства. Вот. Тата мӗн каламалла ун пирки? Ҫав наци культури пирки те каларӑмӑр наци культура вӑл хоть пӗле халӑхӑн та ҫак мӗне тӗпе вӑл хӑйӗн менталитечӗ чӑвашӑн хӑй авалтанпа мӗнле аталанса пыни ҫав туйма мӗнле мӗнле туять вӑл, мӗнле тӗссене юратать, ҫав мӗнле ӗнтӗ мӗнле краскасемпе сӑрӑсемпе вӑл хӑйне хӑйӗн тумне хӑйӗн ҫул йӗркине илемлетет. Вӑл тӗс, вӑл тӗс, сӑрӑ. Вӑл сӑрӑ мӗнле килет? Аталанса илмелле вӑл ҫут ҫанталӑкра килет. Ӑҫта пурӑнать ҫын? Мӗнле тӑрӑхра пурӑнать? Мӗнле ӑсаннисем ҫут ҫанталӑк илемӗ мӗнле илем килет часӗнче пӑхса вӑл этем хӑйне илемлетет, хӑйӗн культурине тӑвать ӗнтӗ. Ҫавна каласа хӑвармалла ӗнтӗ. Вот. Тата мӗскершӗн каламалла ӗнтӗ кунта. Истори пирки каласан хамӑр паллакан ҫынсене те эп хамрен те художниксенчен, паллӑ художниксенчен вӗреннӗ пырса хам ӗҫе тумашкӑн мӗнтен те картин ӳкермешкӗн Никита Кузьмич Вершков пулнӑ пирӗн. Питӗ пысӑк ӑстаҫӑччӗ вӑл. Халь ӑна ун ӗҫне питӗ халӑх юратать. Евгений Ефимович Бургулов, вот. Иван Трофимович Григорьев, Павел Григорьевич Савушкин Григорьев, ачасем вӗрентнӗ. Вот. Вӗсем питӗ ӑста та йӗркеллӗ, чаплӑ художниксем, сӑнарҫӑсем пулнӑ. Вот. А тӳркетен те ҫавсем пирӗн ҫавсемпе пӗрле ӗҫлесе вӗренсе ӳсмешкӗн вӑл питӗ пысӑк ҫынна пулӑшать. Эп халь кашни вара шутлатӑп. Вот пӗр-икӗ хоть ик-виҫ эрне те пулин эп хам пурнӑҫра вӗренсе ӳснӗ пулассӑн, калӑпӑр, паллӑ тӗнче художниксен мастерскойӗнче калӑпӑр, Рембрандтпа Веласкес патне вӗреннӗ пулассӑн, мӗнле тата усӑ пулатчӗ вӑл. Вот калӑпӑр, кӑшпӑр сӑмахсем итлен те, вуласа пӗлен те, калӑпӑр, Веласкес мӗн каланӑ искусство пирки, Рембрандт мӗнле пек сӑмах мӗнле каланӑ искусство пирки. Сейчас вара калама ҫук питӗ пысӑк пулӑшаҫҫӗ. Пулӑшаҫҫӗ, халӗ пулӑшаҫҫӗ. Вот. Ӑҫтан пурне те пӗлсе тӑрать. Искусствӑра эпир пӗлменни питӗ нумай юлать. Эпир питӗ кӗске иккен вӑл. Вот саккунла ҫитрӗм те саккунлӑ ҫула часах ҫитеп. А пӗлменни тем чухлех тӑрса юлать. Вара хама-хам шутлап, ҫук иккен, веҫ пӗлес текеннине пӗлсе ҫитереймерӗм. Ну, чылай пӗлтӗм ӗнтӗ, чылай пӗлтӗм. Кӗҫтевара савлап, ун чухне пӗлтӗм-ха тесе. Ытти ҫынсем ҫине пӑхап та, ыттисем вара ун чухне пӗлеймеҫ. Вот. Ҫамрӑксен класс килет те. Вот калама та ҫав питӗ ансат мар вӑл класс ҫынсене вӗрентесси ансат мар. Я пӗр, пӗр ҫамрӑк художнике каларӑм та, килсе пӗр калам-ха мӗн пӗлнине Самрак каласа хӑрам терӗм те. Леш аллӑ ҫулта иртнӗ. Итлер, итлер, итлер те пӗр ҫур сехете каларӑм. Ну, терӗм, маллашле калӑп терӗм те. Ҫитсе ытлашши каласа ҫӳретӗп. Какой ҫитсе каласа ҫӳреме тет. Я ведь нимӗн те ӑнланмарӑм тет. Нимскер те ӑнланмарӑм тет. Вот ӑнланма йывӑр иккен. Вот кашӑкпа пӑтса ҫӑварпа ҫӑварне яр ҫынна ҫитесе, ӑна ҫиеймест. Ҫиме пӗлмелле иккен. Вот хӑй ӗҫлемесӗр, хӑй курмасӑр, хӑй пӗлмесӗр ӗҫе тума йывӑр иккен. Ҫапах та искусствовед пирӗн миҫе пин искусствовед, мӗн искусствовед пирӗн, искусство пӗлекенсем, пӗленҫисем те. Вӗсем пурте попугайсем пек таҫтан вӗренсе килнӗ, эсӗ илтнӗ тесе, тӑнна илнӗ тесе шутлаҫ, о, куйлай, кулачар тесе уже пӑхса тухаҫҫӗ ҫынсене ҫисене. Вӗсем хӑйсем ҫисе курнӑ пулассӑн, хӑйсем пӗлнӗ пулассӑн. Ат мӗнле лайӑх пулчӗ, искусство пулчӗ. Калӑпӑр, Эжен Фрамонт тен пулнӑ. Вӑл хӑй те картина ӳкернӗ. И питӗ вӑйлӑ искусствовед пулнӑ. Вот. Тогда мӗнлеш Гильдебранд текенни, вӑл ученый пулнӑ, физик пулнӑ, чоптӑрах мӗнле каланӑ, оптик башни. Вӑл пит лайӑх усӑллӑ балсем туса парнӑ. А хальхи вӗсем лап та паллӑ искусствоведсене, ӗҫӗсене Мускав президенчӗ. Вӗсем вӗсенчен пӗр таҫтах хӑл кайнӑ. Каялса пыраҫ, пирӗн хыҫра пыраҫ. Ну, пирӗн Чӑвашра пур искусствовед лайӑххи Трофимов. Вӑл питӗ ӑслӑ нумай пӗлет. Вот, чухлать, туять. Пекки ҫук пока пирӗн пекки урӑх. Вот. Вот ҫав пек ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗҫ. Йывӑр ӗҫ питӗ ӗҫ. Искусство ӗҫӗ питӗ йывӑр ӗҫ вӑл. Ну, калама ҫук интереслӗ, тӗлӗнмелле лайӑх ӗҫ. Вот. Хам ӗҫе те эпӗ графика пулан питӗ нумай ӗҫлес килет те. Тушпа перо ӗҫлеме туш, перо эпӗ хутчен ӗнтӗ. У питӗ оперативный вид искусства каласшӑн. Унпа тем те ӳкермлать. Шухӑш кӑмӑла, туйӑма, аллегори те, истори те, портрет та тума тем те тума пулать. Вот. Ну, халӗ пӗчӗк пек перо, ӳкермелле перо. Халь сутма пӑрахрӗҫ. Халь ҫук. У вӑхӑт иртсе кайнӑ теҫҫӗ. Перо халь, халь перо кирлӗ мар, халь компьютер темскер. Вот. Ҫая пулӑпӑр халь ҫуласене хулалара тупать на капӑр Шупашкарта или Мускавра ҫав пек чертежный кирлӗ пек инструмент перо. Перо текен тет. Ҫук вӑл халь. Вот. Ҫав пек вӗсем пӑтӑрмахсем килсе тухаҫҫӗ. Тут тата пӗскерчӗ калмалла. Ман юлташсем пурччӗ. Ӗлӗк ҫав Митов текенни. Вот Митов пирки каласа пар. Ара, Митов пирки лайӑх ҫынччӗ ӗнтӗ, лайӑх ҫын. Ӗҫлетчӗ вӑл, академи пӗтернӗ. Вӑл шутлама пӗлекен ҫынччӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл час вилчӗ. Пӗр 30 ҫул калах вилчӗ ӗнтӗ вӑл. Ну, пӑртак ҫеҫ юлашки вӑхӑтра вӑл пӑртак хӑй ҫӳренчен пӑрла пуҫларӗ. Таҫта урӑхларах кайма пуҫларӗ вӑл. Темскерле наци искусство тӑвап тесе, вот, наци искусствине тумашкан Ун пек ятарласа тума ҫук. Ӑна хуп пулас пулать мастер художникӗ. Хӑм пулмалла. Ӑна чунтан чӗререн ӗҫлемелле, мӗнле пӗлнӗ, мӗнле туйнӑ пек. Вот пулать сан наци искусстви. Ӑна ҫемӗ тӑвам-ха, кун пек пулсан лайӑхрах та, кун тӗрӗсрех пулать-ха тесе, тесе шутласа тума пуҫласси вара унта пулмасть пуль ун пек мала. Вот. Ну, мӗн каланӑ. Лайӑх калакан ҫинчен, аван ҫынччӗ, лайӑх ҫынччӗ. Вот. Вот. Ну, мӗн калмалла ӗнтӗ. Тӑрӑшрӗ вӑл. Пӗрле ҫӳреттӗмӗрччӗ, пӗрле курса калаҫаттӑмӑрччӗ яланах. Вӑл япаласене пӑхса статура пӑхса ӳкермест вӑл. Красикпа та жипире те статура ӳкермен пӑхса вӑл. Чуттанка пӑхса ӳкермен. Вӑл только хӑй пуҫран пуҫран илнӗ. Ӑсӗ тупатчӗ. Вӑл, конечно, ҫав япала эп хапӑрлантӑр ӗнтӗ. Пӑртак ҫителӗксӗр, пӑртак пурнӑҫран пӑртак вӗренмелле. Пӑртак ҫак пӑхса кӗрмелле. Ҫав мӗнле унта калпӑрка ҫутҫанталӑкра мӗнле унта хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗсем пур, ҫавсене тӗпчес пулать. Ҫавсене пӑртак ҫав пирки пӑртак килӗшнех мар те. Вот. Натурӑран пырса иртмест. Эпир хамӑр пурнӑҫран пӑрӑнса каяссӑн ҫӑна лайӑх туйса унсӑран вӗренмесен йывӑр. Тата ҫавна каласа хурмалла ӗнтӗ тӳрех халь калаҫнӑ чух. Чӑваш культури терӗмӗр. Чӑваш культури вӑл чӑваш ӗнтӗ. Пӗр вырӑнта тӑракан япала мар ӗнтӗ. Пӗр вырӑнта тӑракан культура пуласси вӑл пӗтекен япала ҫеҫ. Йывӑҫ ӳсме чарӑнчӗ тӗк, ҫине туратма пӑрахрӗ пуласси, вӑл хӑрса пӗтет вӑл. Культура ҫав пекех. Вӑл аталанса пымалла, ҫӗнелсе пымалла. Общественный калашле. А юлӑр тет тӗнче. Тӗнчен. Тӗнче тет. Ҫапах ним те айккатӑрсем мар. Чӑваш халӑхӗ вӑл ӑна ҫут тӗнче туса панӑ чӑваш халӑхне, ун культурине туса панӑ. Аталантарсах пымалла. Вот. Ӳстерсех пымалла. Вара пӗр чӗре юлапӑр, вара пӗр пурлапӑр, вара халӑх вара пӗтмест. Если енчен те эпир ҫав чӑваш культурине пӗтерсессӗн, халӑх пӗтет вӑл. Халӑх вот мӗн вӑл? Чунне пӗтерсен ӳте пӗтнӗ пекех вӑл пӗтет. Вот халӑх вӑл, чунӗ вӑл ҫав культурӑра вӑл, чунӗ. Дух теҫҫӗ вырӑсла каласа, ҫавӑн та пулать вӑл. Вот. Ӑна урӑх нимле те урӑхла ӑнланма май ҫук. Хотя бы ытлаҫ ӗнтӗ вот интегрированная глобализация темскер те духовный миррен калать тепӗр ытлаҫ ӗнтӗ вот пустое было здесь вӑл. Пустой пек пулма пултараймастӑн. Однополярный мир тума май ҫук. Кирлӗ мар. Вот. Ҫав пек чӑна каласа хӑварас терӗм эпӗ. Вот ҫав культурӑна тӑвас пирки. Вот. Вӑл мӗн вӑл культура вӑл? Пирӗн халӗ Россия халӑх пирки калас пулсан, эпир халь многонациональный есть, нумай нациллӗ халӑх эпир Россия. Пирӗн пур халӑха та тытса хурас пулать. Пур халӑхӑн те культурине ӳстерес пулать. Унсӑр Россия вӑл пӗтет. Пӗтет. А пирӗн тӑшмансем мӗн калаҫҫӗ, тӑшмансем пирӗн пулчарӑм та пӗтермелле, понимаешь, ҫав пек услав виҫ калаҫ юрлаҫ. Капӑр ҫын капӑр аллинче пилӗк пӳрте еврак, пӗр аллинче. Каждый пӳрни вӑл пӗр наци. Ҫавна пӗтерсе, ҫав пӗрле вӑл колоточки тӑршӑлать. Ун пек Россия пек пурӑнма пултараймасть вӑл. Вот. Ман ҫав политика ман кӗрет те пӗлӗннӗ. Вот. Эпир пурте пулмалла. Тутар те, еврей те, вырӑс те, чӑваш те, мари те пурте пулмалла всем. Пурте наци аталанса пымалла. Мӗнле пуласси ҫирӗп пулать. Россия та тепӗр ҫирӗп пулать. Ҫирӗп пулать. Вот. Урӑхла май ҫук. Отча политикӑна питӗ нумай ҫеҫ хирӗҫлет хирӗҫлет. Вот. Кам хирӗҫлет? Паллах ӗнтӗ вӑл. Пирӗн тӑшман вӑл. Юрамас мӑшкӑн. Ушлашлӑ мӑшкӑн. Ача вӑл питӗ тарӑн та питӗ команды йывӑр шухӑш мар. Вот. Ҫапах эпӗ эп хам чӑваш мана пулса ҫуратнӑ тӗнчене. Вот чӑваш пулас пулать. Лайӑх чӑваш пулас пулать. Вот. Мухтас пулать чӑваша. Эпир начар тӗк, эпир кам начар? Мӗншӗн начар пулас? Эпир хамӑр начар значит. Пирӗн хамӑра юсас пулать. Эпир хамӑр ӳсмелле, ӳссе пымалла. Вот вӑл ман пӗле. Унтан пур халӑхпа та чӑвашсем мирлӗ лайӑх пурӑнас теҫҫӗ вӗт-ха. Ырӑ пурӑнас теҫҫӗ. Вӑл тӗрӗс политика. Эпир пур халӑхпа та мирлӗ пурӑнмалла, ҫапӑҫса пурӑнмалла мар. Эпир лӑкӑш партийӗ ҫапӑҫтарса ҫулӑм. Ман пек политика тӗрӗс мар вӑл. Вот. Питӗ хӑраҫҫӗ эпир мирлӗ пурӑнасран. Халь ӗнтӗ миҫе ҫул ӗнтӗ эпир халь хамӑр выставкӑсем пӗлен, хамӑр картинсем пӗлен эпир ялсене питӗ сахал тухса ҫӳретпӗр вӗт. 20 ҫул, 30 ҫул ӗнтӗ тухман та. Тухсассӑн та ӑна играть тоже давно хамӑр выставкӑсемпе. Ҫунтарса картинсем вӗҫ. Пӗр ҫул кала Израилӗнче. Вара веҫ чунса картинсем. Мӗн нумай. Султане тупнӑ электрический ток пирки теҫ. А кам ҫуса тупнӑ, кам доказать? Ним доказательства ҫук. Вот мы хытлаҫҫӗ. А Красовского мне высоке ҫунтарса ҫунам. Шӗпӗлерӗ. Ача ялсем пулса иртеҫҫӗ. Начар ялсем. Вот. Тата начарри пирки мӗн каламалла? Чӑваш хулинче, университетсенче пысӑк патшалӑхӑн правительственный учрежденисенче, пӳлӗмсенче, ҫуртсенче картинсем пулмалла, скульптурӑсем пулас пулать, панносем пулмалла унта. Капӑр исторический факультетра мӗн пулмалла пӗр пӗр 30 панно историйӗн пӗлен ӳкернӗ палсем чӑваш истори пирки. Пӑлхарпа. Пӑлхар пирки, Пӑлхар поселок пирки. А пӗрре пулас ҫук вӗт. Пӗрре пулас ҫук. Вот. Художественный пӗр ҫав хамӑр выставка тӑвас тесе ҫеҫ ӗҫлеместпӗр вӗт. Музей валли, выставка валли ҫеҫ ӗҫлесе пурӑнмастпӑр эпир. Эпир пӗтӗм халӑх культуришӗн ӗҫлетпӗр. Пӗтӗм культура искусство. Изобретательное искусство пӗтӗм халӑх валли тунӑ япала. Унта пурте кӗреҫҫӗ унта. Тум та, капӑр сӑн-пит те, архитектура та унта, скульптура та пит, халӑхӑн парсине илемлетесси те, унта тем те пӗр кӗрет. Вот. Пӳртсене илемлетесси, интерьер, экстерьер теҫҫӗ. Сейчас унта пурте кӗреҫҫӗ. Пире ӑна хунӑ, вот, пӗр пӗр мӗне мӗне хуса кӗреҫҫӗ, мӗне кайран юбилей выскан туда, ӗҫӗ пӗтнӗ. Кайран все закрыто. Ара, пӗтсе унӑн пек юрмастӑн те вӑл. Вот ҫак пирки пирӗн пӗртак пуҫлӑхсем пӗртак ӗҫлемелле. Вот. Вӑл искусство пулмалла, хоть темле искусство, театральное искусство, литература да, вӗсем приоритетный пулмалла. Приоритетный, то есть халӑха кирлӗ пулса тӑмалла. Вот. Я ҫав пек калатӑп. Может, тӑсма калап пуль? Тӗрӗс. Вот я, вот ҫав пек чӗнтӗм. Вот ҫав пирки шутлап, ҫав пек. Вот. Малашне, малашнехи пирки шутлап деп, хам паянхи пурнӑҫ пирки мар, эп пурнӑҫ эп лайӑх пурӑнтӑм, маншӑн мӗн кирлӗ урӑх. Телейлӗ ҫын. А мӗнле пурнӑҫ малашне пирӗн ачасем, ҫамрӑксем мӗнле пурнӑҫ? Вӗсем чӑвашла калаҫма мазикаҫҫӗ, вӗт-ха мӗн вӑл, мӗне пӗлтерет вӑл? Чӑвашла калаҫма мазикани. Вӗсем тымарне ҫемпе касса пӑрахса, ҫем пек искусственный ӳстерни ҫеҫ пулать вӗт вӑл. Вот. Ҫын ҫын та тымарне хӑй ҫухатмалла мар. Он культурне ӳстерсе пымалла вӑл. Вот ҫав япала пирки нумай калам ҫавӑн пирки калаҫаймастпӑр ӗнтӗ. Эп хам художник та картина ӳкерес пирки нумай калаҫӑпӑр ӗнтӗ. Вот халь эпӗ пӗчӗк ҫынсемпе чылай япала хам ӗҫре. Мӗн вӑл тӗс? Цвет тӗс. Мӗнле ун значени, мӗнле ун вырӑнне картин тунӑ ҫӗрте. Ҫавсене пӗлмешкӗн питӗ йывӑр. Калӑпӑр 5-ултӑ ҫул институтра вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫав япаласене ҫавсене пӗлмешкӗн май ҫук. Ун чухне институт пӗтерсе хыҫҫӑн, диплом илнӗ хыҫҫӑн пӗр процент или ҫур процент ҫеҫ пӗлӗве илме пулать искусство пирки. Тепӗр 99 процентне пӗлессине, ӑсталӑх ӳстерес пирки, но только ӗҫре ӗҫлесе, тар юхтарса, пуҫа ҫавӑрттарса ӗҫленӗ чухне ҫеҫ тупма май пулать иккен. Халех ток каларӑмӑр, тӗс вӑл, мӗн вӑл тӗс? Тӗс вӑл волна, хум. Хӑйне вӑл тӗс хумне парса тӑрать. Каждый тӗс хӑй сӑрӑ хӑйӗн тӗсне хумне парса тӑрать. Пӗри ун пек волна, тепри ун пек леш хум ӗнтӗ. А все тытмашкӑн пирӗн леш мӗне антенна пек эпир пирӗн пуҫ тытать, тӗсне тытма пӗлес воспитани кирлӗ. Ӑна хӑнӑхмалла-ха. Ӑна пӗр кун тума май ҫук. Ӑна художник тесен физиологически те пулмалла, пӗлмелле. Пире мӗнле вӗрентсе кӑларнӑ пире, вӗрентеҫҫӗ, Иисусне пире мӗнле вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Вот ҫапла ҫапла ӳкермелле, ҫапла натюрморт, ҫапла натура ӳкермелле, ҫапла ҫапла вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. А пурнӑҫ кун пек мар. Этем физиологи совсем урӑхла курать. Этем куҫӗ. Этем куҫӗ фотоаппарат пек курма пултараймасть. Кинокамера пек курмасть. Урӑхла курать вӑл. Ун мӗнле калама физиологический ограничени пур. Унӑн мӗне пур? Чикки пур. Капӑр ҫын пӗр япала ҫине патпасан пӗр заходпа, пӗр япӑхӑн тӳре. Вӑл 4-5 элементсӑр урӑх туланса илеймест, кураймасть. Калӑп ҫын куҫне пӑхас пулсан, ҫын питне пӑхас пулсан. Вӑл икӗ куҫне пӗр ӑнланса илет те, икӗ куҫне сӑмсине тата йӑлахне курма пултарать. Ытти пайсем вӑл вообще курмасть. Ҫӳҫсе те ҫӑварне, калпӑр хӑлхисе, мӑйсе вӑл курмасӑр тӳре. Ӑна курас тесен вӑл иккӗмӗш заход кирлӗ. Ботинкисем, мӗнсем курас тесен вара виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш заход кирлӗ. Тем ҫитерлӗ заход кирлӗ. Ӑна калаҫҫӗ литературщина теҫҫӗ. Или просто графическая карта пек пулса вара. А живопись пек вӑл мар. Живопись вӑл литературщина та мар вӑл, географическая карта та мар вӑл. Вӑл пӗр заходпа виҫ курса туйса илмелли элемент туса парать живопись. А ҫавна чухне вӑл ан пирки халь ӑҫта халь вӗрентеҫҫӗ? Ӑҫта вӗрентмеҫҫӗ? Никам та калмасть ун пирки. Ун пирки хӑвӑн ӗҫлесе только хӑвӑн ҫеҫ пӗлес пулать. Вот. Ҫав пек тӑваҫҫӗ художниксем. Вот. Тата нумай калам пулать. Вот гравитаци пирки пӗр калачӑр пӗр ӗнтӗ гравитаци пирки. Вӑл гравитаци пирки калас пулсан пӗр виҫ кун хушши каласан каласа пӗтерейместӗп. Вӑл ҫав пек кӗнеке ҫырма пулать, ҫырма пулать пирки. Карчин вӑл капрӑкӗ ҫав пек карчин тепӗр ӗнтӗ. Вӑл космосӑн пӗр пайӗ ҫеҫ, кусочек, пӗр лаптӑкӗ, лаптӑкӗ. Ҫав космос лаптӑкӗ картинӑра пулас Унта вара пӗтӗм космический, механический законсем вара унта ӗҫлеҫҫӗ, ӗҫлемелле. Ӑна гравитаци теҫҫӗ. Туртӑм ӗнтӗ вӑл гравитаци. Хускалу. Ҫав хускалусем унта пурте пур. Ҫавӑнта картинӑра. Акӑ пӗр космоса пӑх-ха космоса ҫӳлелле. Пуҫа ҫӗклесе унта хӗвелӗ ҫаврӑнать, уйӑхӗ ҫаврӑнать, ҫӗрӗ ҫаврӑнать, галактика пурте ҫавраҫҫӗ. Пӗри те пӗр ҫӗрте тӑракан япала ҫук. Пӗр ҫӗрте тӑрать-тӑк, вӑл пӗтет. Жипешӗ тоже пекех, жипеш тоже пекех, графика тоже пекех. Унта пӗр-пӗр элеменчӗ ун пӗр вырӑнта тӑрать пуласӑн, ун гравитаци ҫук пулсан, ун хускалӑвӗ ҫук пуласӑн, вара вӑл жипеш пулмасть, вӑл графика пулмасть вӑл. Вара пӗтет вӑл. Пӗтет. Вот. Ҫав япала пур та. Ача вӑл ӑна ушкаласан ӗнтӗ космические законы, космические механизмы ҫак мӗнте картинсенче пур вӗсем. Капӑр кунта вара калаҫҫӗ, ҫав мӗнеш комета Галлея 78 ҫултан пӗрре ҫаврӑнатчӗ, пирӗн галактика ҫав та пур теҫҫӗ. Ҫав та пур. Ҫав пек йывӑҫсем те пур. Ҫав пек йывӑҫсем те пур унта. Ҫак живопиҫре. Вӑл калама ҫук питӗ тарӑн вӑрттӑнлӑх унта. Вот. Калрӑкӑ от пӗр художнике пӗр пӗр Веласкеса он полици ҫинче краски краска хуракан сӑрлӑ хуракан мӗне хӑви ҫинче. Пурте виҫлат краска ҫеҫ пулнӑ, виҫлатта. А вӑл ҫав гравитацие тупма пултарнӑ. А Рембрандтӑн вӑтӑр краска сӑрӑ. Халӗхе япала ухлама япала Методсем, майӗсем те питӗ тӗрлӗ. Вот. Хӑйӗн концепци текенни пур ӗнтӗ. Тӗп шухӑшӗ хӑйӗн художникӗ пулмалла. Тӗнчене мӗнле курасси, мӗнле ӑнланасси, мӗнле мӗнле чӑнла вӑл ӑнланса ҫав пек тесе калама пултарасси хӑй изобретение искусствӑра. Вот япала пирки нумай шутлама лекет. Вот. Пирки каласа пӗтерме вӗҫӗ пуль, питӗ нумай калама пулать пирки. Каждая была пирки. Вот. С натура, натура пӑхса гербетет-ха. Пирки натурна ӑна ытлашши пӑхӑнса хӳтермелле мар. Ӑна натура хӑй тепӗр произведени. А художник вӑл хӑй тепӗр президент тӑвать вӑл, хӑй тепӗр япала тӑвать. Ҫапах та пирӗн хӑш-пӗр натурна веҫех пӑхӑнмалла мар. Хӑш-пӗр вӗренмелле, хӑш-пӗр ухлатса, якатса тата лайӑхрах тумалла натурӑран. Хӑш-пӗрне пӗрак пӑхӑнмалла текен. Вот калаҫнӑ каламалла, натура дура, А художник молодец теҫ. То есть пурне пӑхӑнма кирлӗ мар. Хамӑрӑн ҫав тӑрса пать. Ну, натурно пӗлни, ӑнланни вара питӗ кирлӗ. Вот. Ӑнланмас тупмасӑн, чуть ӑнланка. Эсӗ ӑнланасшӑн мар пулассӑн. Тавлашни питӗ усси ҫук пуль. Тавлашни ӗҫленин усси сахал пулать. Вот. Ӗҫ шутлатӑн тет. Тогда мӗскер ҫинчен каласа парас ӗнтӗ. Юлташсем пирки эп калап. Хоть чӑваш, хоть вырӑс, хоть тутар, хоть темӗнле пултӑр. Вӗсем пурте пӗр пекрех. Лаҫи пур, лаҫ ҫын пур, начар ҫын пур. Тӗрӗс ҫын пур, ултавҫӑ пур. Эп-ха вот поэтсем килӗштереп, чӑн-чӑн лайӑх поэтсене. Вӗренсе поэтсем ҫав тери суйма юратмаҫҫӗ. Эпӗ те суйма юратмастӑп ӗнтӗ. А суйма ҫынна юратап эпӗ. Тӗрӗс ҫынна. Халӗ пӗр хӗр каялла шутларӑм та Ман чи ҫывӑх юлташсем пӗр 15 ҫын мана питӗ хытӑ улталарӗҫ. Кулап та. Мӗскер вӑл? Вӗсен айванлӑхӗ-и вӑл? Вӗсен чеелӗхӗ-и вӑл? Конечно, вӗсен мӗн вӑл? Айванлӑх ӗнтӗ вӑл. Вот. Я вара уже ҫиленсе ҫӳреместӗп. Просто пӗрре каласа хурап та лайӑх Ӗҫӗ пӗтнӗ. Вот. Ҫав пек нумай пуҫласа карчӑка. Вот. Ҫынсене шанма ҫук. Вара каларӑм та пӗрне пӗр Маринский художник калать, какой ҫынсене шанма ҫук тет. Худа шанма ҫук тет. Халь хама хам та шанма ҫук, ромаска тет. Халь хама шанма пӑрахрӑм деп тет. Ман та хама хам шанма пӑрахмалла пуль терӗм. Ну, ку ӗнтӗ шел. Ара, ҫав.